Kha Siangtho muak kawm in ah khut beng ziazia ni ei le. Pasian kammal simna nei masa ni. Amos a lian 5 a neu 4-na. B-na pan sim ning in ah, Amos a lian 5 a neu 4-na. Kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit teh nih sim lai ni in ah, Gamlak Vakna a lian 6 a neu 25. Gamlak Vakna a lian 6 a neu 25. Hehpihna tawh ka nung pan zui le uh cin maw, simkhawm ni. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Halleluiah. Khat sim lai ni ei le, Khangtangthu Masa a lian 16 a neu 1-na. Khangtangthu Masa a lian 16 a neu 1-na. Ka nung zui leuleu vo le, simkhawm ni. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Guai, ka minpi na thei na uh a? Thei lo maw? Ka khua e le? Thei lo. Ka zi min? Sei lo. Sei sese lo maw? Ka min pen Lian Tawng hi. Ka minpi pen Reverend Suan Do Lian. Suan Do Lian maw? Sa dep. Ena, hia Sia Nang No zong koi a om a? Tu sung teng amah hih sungah na na bual gawpin zong pawlpi vai zong tampi tang gen khin in cin ah, Munlai AG pawlpi ah senior pastor ka sep laitak. Ka pawlpi in uh bangzah pha ci a, Sia Nang No in? Gen lo maw? Gen mah vo. Hei kei deuh ei. Inn 100 le inn 12 pawl hi. Tua hi na Pasian nasem pen kua pha hi na. Tuni ko gel kihel thei in lungdam peuhmah ung hi na. Tangval lai hi ei maw? A zong lai hi. Tua hi na, tua khit teh tu laitakin ah kei sep pen pawlpi ah senior pastor zong sem. Tua kawmin ah Kali number 2 section ah zong tu laitakin ah Okatha ka sep laitak hi na. Section nuai ah pawlpi 44 om in ah member pen 13500 kim hi. Tua lai ah ka sep laitak hi. A ching pai in ah Lai Siangtho sang mun nih ah subject nih a na hilh hi na. Tu sung teng sangkhak sung suak ahih manin ah hih lam pai theih nadingin ah Pasian geelna sungah om kha ka hih man ka lungdam hi cih a masa penin kei le kei kimeisen nang nei ning ei. Hi na, tu tunga kong zit theihna pen, bangci dia, Pasian geelna hi dingin lamen ing. A beisa kumin ah lawmte khat in Korea pai ding ci-in hong sam in ah kei ut lo. Tua khit teh hih Bethel pawlpi a phuan Sia Cin No in zong khat ving sam in ah kei Malaysia pai ding pen ka sung pan suak nai lo hi, ut nai lo. Tua khit teh Australia ah innkuan khat in ah, Sia aw, pawlpi a kem dingin hehpihna tawh pai in ci-in hong sam in ah, an pal bang khak hi nai ve. Tua pen kei kizo lo in ah, bangbang ahi zongin gamdang pai cih pen Pasian geelna hun khat a tun teh a hun hunin Pasian geelsak ding hi. Tua ahih manin ah ci-in ah a beisa hun khempeuh pen zui lo. Ahi zongin tutung pen Pasian deihsakna tawh hih Sia Sum Lek maw, Sia pan ah, vai khempeuh hong geelsak in ah Malaysia pai nading lampi khat a kihon ciangin ah hong kihel thei ka hih manin ka lungdam mahmah hi. Tuni-in ah ka thungetna pen bang hiam cih leh, Topa, Malaysia ka zinna pen ka Zo mipihte nuntakna sungah nangma hoihna a muhna suah theih nadingin thupha hong piaksak in ci-a a ki-ap ngiat ka hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal i genna, i hanthotna, i sermonna in ah mimal kim nuntakna adingin Topa'n thupha hong hisak ta hen. Khutbetna tawh Topa muang khawm ziahziah ni. Halleluiah. Tuni in ah i thulu ding pen bang hi ding hiam cih leh Pasian maipha zong ni. Pasian maipha zonna. South Korea le North Korea pen tu laitakin ah i theihsa hi in ah, South Korea pen khantoh pin khangto in ah, tu laitak bang pen Kawlpi ah bang khesa hiam, Korea zalan minthang mahmah. A gam zong gam 11 a khangto ah khat a kihel. Pasian thupha sang mahmah Korea gam hi in ah, ahi zongin North Korea pen bang hiam cih leh South Korea sangin ah mite pen a khan uh zong tomzaw hi ci. Zawngzaw, misi zong tamzaw. Tua pen hih South le North a kilamdanna pen a kikan ciangin ah bang hanga hih zah kilamdang hiam? North Korea pen zawnpi a zawng, a khan uh zong tomzaw. Tua pen bang hang hiam ci-in a kikat ciangin ah a gam pen Pasian om lo hi cih makaiten a makaihna hanga khangto lo hi ci. Ahi zong South Korea pen bang hanga khangto hiam cih leh Japan te uk lai in ah Korea pen zawn cih taka zawng in ah an nek pen bang hiam cih leh sing zung ahi ve. Sing pen na na to in ah tua a zung pana a hawngte pen a na nei. Zawnpi a zawng in ah a hau penten bang ne hiam cih leh buhsi le alu, tua pen a lim pen ahi ve. Zawnpi a a zawn laitakin ah pastor khat pan bang gen hiam cih leh, ute naute Khristiante hi hang, Pasian maipha zong ni, Pasian minphatna nei ni, sehsuah pia ni, Pasian maipha i zon leh i gam pen Topan thupha hong pia ding hi ci-in ah thu um mite pen hanthotna na na pia in tua tungtawnin ah Pasian maipha zong ahih manin ah Korea gam pen khanpi a khangto ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah i Kawlgam pen i theihsa hi in ah bang hangah hih zahtan khangto lo hiam cih leh, siang gen mahmah leng milim mai-ah kibia, Pasian maipha zong pen kitawm mahmah ahih manin ah hih ciang haksatna a thuakte ahih manin tuni in ah nang le kei in ah Pasian maipha i zon dingin ah a gen nuam ka hi hi. Gamvai tawh kisai gen ni maw? Tua khit teh Brazil kumpipa le America galkap bupa pen ni khat holimna na na nei ci ahi ve. Brazil kumpipan bang gen hiam cih leh, Brazil gam pen kham ngun leisung sumpiang a pianna mun a hoih mahmah hi napi in America sangin ah a kizawnzawkna pen bang hi ding hiam? Brazil kumpipa in ah America galkap bupa kiangah na na dong ahi ve. Tua dot teh galkap bupan bang gen hiam cih leh, hi hi, Brazil gam pen leisung sumpiang a tam hangin ah a gam a phut pen kuate phuh hiam cih leh, tua kham le ngun a zong mite phuh hi a, America leitang pen kuate phut hiam cih leh, thu um mite in ah thungetna tawh a phuh ngiat gam ahih manin Pasian in thupha pia hi ci ahi ve. Halleluiah. Europe gamah bawlsiatna a om ciangin ah tapidawte pen Pope Johan min ci ci-in ah bawlsiatna thuak ciangin ah thu um mite pen tembaw tawh khualzin in ah a khualzin uh teh a zitzitna panin ah hih lai leitangah teng leng hoih ding hi ci-a a ngaihsutna uh America leitang, a leitang tung pen a tun lian ciangin ah thu um mite in bang sem hiam cih leh thungetna tawh Topa hih leitang pen thupha hong piaksak in, hih leitang panin ah mi tampi takte in a zawng a hau kideidanna om lo ding, khantohna a pian nading, thukhun pen bylaw pen Lai Siangtho hi ding hi ci-a thungetna tawh a ki-ap America pen Pasian in thupha pia hi. Tua ahih manin tuni in ah i gam i lei ading, i innkuan nuntakna, i mimal nuntakna adingin Pasian maipha a zong thu um mite suah theih nadingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tua khit teh gam khat gen lai ni in ah, Mexico le America kikala khua pen bang hiam cih leh North Garis. Hih North Garis pen hih lai munah om, gentehna-in hih lam pen America, hih lam pen Mexico. Tua a kikala North Garis pen phel nih kisuah in ah ci hi ve. Hih America lama om North Garis pen a tuinek uh zong hoih hi ci. A tengte pen khansau hi ci. Galkapte zong hoih in ah, mei zong hoih in ah, khantohna tampi tak piang in ah, hih Mexico lam pen bang hiam cih leh a tuinek zong lim lo ci. A tengte zong pen khansih tam in ah, hamsiatna tawh kidim ahih manin hih North Garis pen scientist te in ah bang hang hi ding hiam ci-in ah a thu a kan hangin ah a thu mu zo lo hi ci. Thei zo lo. Hih North Garis gam khat bek hi in ah tua a kigi pen a kilamdang lo pen hih lam pen hoih lo in ah hih America lam pen a hoihna pen bang hang hiam cih leh America te thupha pen North Garis lamah a kingatna tungtawnin thupha sang hi a, Mexico lam i cih pen thu um lo mi ahih manin hih lam pana omte pen khangto lo hi ci ve. Tua ahih manin tunin i gen nop pen bang hiam cih leh ei thu um mite pen eima om omna pen thupha a om nading thupi hi. I genna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Joseph pen Pasian in a ompih ciangin ah ama nasepna Pharaoh inn sungah khantohna piang. Daniel pen Topa'n a ompih ciangin ah Babylon gam sung khempeuh in ah khantohna a neih mah bangin tunin nang le kei i om omna pen thupha a suak dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thupha nak i suah theih nadingin tunin Pasian maipha zonga Topa aw, tunin nangmah kong bel hi ci-in ah Pasian kiang a zuan thei ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah a tomin gen ni in ah Pasian maipha a zong mi kua teng hiam cih gen nuam hi hang. Khatna ah Solomon tungah. Solomon in ah kumpi a sep ding ciangin ah nambat khatna bang sem hiam cih leh mual tungah biakna tau lam hi ci. Pasian biakna a neih denna munah kumpi a sep ding ciangin meihal biakpiakna a lui ciangin ah Pasian lungkimna ama tungah tung ahih manin zan a mang sungah Topa'n hopih in, Solomon aw, nang tungah bang pia ding ka hiam ci-in ah Pasian in a dot teh Solomon in bang gen hiam cih leh, Topa, hi mah hi. Hih za a tam ka mite ka ukzawh nadingin pilna hong guan in ci. Pasian tungah pilna a nget teh a thungetna pen Pasian maipha zonga a ngetna pen Pasian lungsim na na tuak ahih cianga Pasian in bang ci, hi hi, nang in ah neihsa zong ngen lo, ta inn mawtaw zong ngen lo, na galte na zawh nading zong ngen lo, na mite adingin kipiakkhiat nopna lungsim na neihna pen ka lungdam ahih manin nang tungah pilna le bangci a hauhna kong pia ding hi. Pasian maipha zon maw? Thupi peuhmah hi. Pasian lungsim i tuak nak leh tunin Pasian lungkimna, Pasian maipha zonga Pasian lungkimna i ngah nak leh i nuntakna pen a kilamdang ngiat dinga Pasian teelte i hih manin Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Solomon i a hauhna ni khat sung bekbek a zat teng bang teng hiam cih Lai Siangtho sungah gen ning ei, na na ngai vo. Ni khat sung bekbek a zat pen bang hiam cih leh an nel lawh 30, an lawh 60. Tua khit teh bawngtal thau pen ni khat sung bekbek a gawh pen 10. Tuate lonona a kivak bawng pen 20. Tuu 100, sakhi sanang, tua teng pen ni khat a an nek ahi ve. Bawng 30. Tu laitak lei leng bangzah man ding? Tuu 100 bangzah man ding? Tua pen koi pan a ngah? Pasian maipha zonga mual tungah biakpiakna piakna ahi ve. Tuni-in Pasian mai-ah Pasian maipha zongin ah biakpiakna i lui nak leh tuni-in ah thupha a kici pen Pasian tung pan a luan a luang ding mawk ahi ve. Tua khit teh bang hi lai hiam cih leh Pasian maipha ngah khit teh Israel gam sungah galdaihna om hi ci. Tua khit teh Solomon a neihsa pen leng pen, leng kai ding sakol pen 40,000 nei hi ci. Tua leng a kai thei ding sakol pen kap 12,000 nei in ah, a hauh dan pen bangzah ta hau hiam cih leh ama tutna pen bang tawh kibawl a leh Solomon tutna a tutphah saiha tawh kibawl hi ci. A tuidawnna bang hai a leh kham tawh a kibawl. Tua zah hau hi mawk ahi ve. Saiha tawh a kibawl tutna tungah tu. A tuidawnna hai bekbek pen kham hai. Tua zah hau, tua khit teh bang thupha ngah lai hiam cih leh Tarsis lam panin ah tembaw tawh bang kipuak hiam cih leh ngun, saiha, kham, sakol cih thupha namkim pen ama tungah kipuak ziahziah hi ve. Tua thupha pen a ngah theih nadingin ah Solomon in ah Pasian maipha na na zong ahih manin ah Pasian thupha a sang hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni nitak bang pen i biakpiakna pen ka et ciangah pen nai 10 sat khin ta. Kawl lam bang hi leh pen a kilum khin ding ta hi ve. Tun zan kim hi in ah naupangte la lusu peuhmah lo. Kua mahmah lusu lo hi mawk hi vaw. Malaysia pen thupi ka sak pen ka galzak zong a man na na hi in ah, Pasian thu pen duh mahmah hi cih pen galzak ka hih manin, tuni pen Pasian maipha i zonna pen thupi hi ven. Halleluiah. Australia thupha zong Topan pia ding hi. Zingciang kua zui ding? I tangko pa om lai na. Aw. Pasian maipha ngah phot ni. Halleluiah. Pasian pen ei tungah a lungkim photphot le maw, i vai khempeuh siang ding hi vaw. Pasian maipha mah i ngah photphot le i daupai ding. I vai khempeuh pen Topan zawhsak ding ahi ve. Tua hi cianga gamdang thupha i cihcih pen tun a lut hi ta ahi ve. Kei bang pen zan nitak home cell a hun zatna nei, tu zingsang zong ZCF ah sermon na na nei, nuamsa lua. Sai khempeuh ah kal an viveng kipia in nuamsa peuhmah ka hi ve. Kei India sangkah ka hih cianga maw, an teng pen zial ziahziah ka hih ciang nuamsa lua. Gamdang thupha i cih pen maw, Pasian maipha ngah peuh leng. Late nambat 2 tang 8na sungah, keima tungah ngen un, note luah dingin bangci a, minam dangte kong pia ding hi. Sen mihaute pen eima gam hi thei ahi ve. Halleluiah. Mihaute pen Pasian ei neihsa a suaksak thei. Pasian tungah tuni-in ah biakpiakna a maipha i zon theih nadingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Nambat nihna ah Noah nuntakna. Piancil a lian 6na sungah Pasian pen kisik hi ci ahi ve. Bang hangah kisik hiam cih leh, mihing ka bawl pen ka kisik hi. Kipi kiteng in ah, thangtatna tam ciangin ah, mihing ka bawl pen ka kisik hi. Tua sung panin ah mihing khempeuh panin khat bek om in ah, tua pen Noah, tua pen pau bang lo, a thuman Pasian ta kici ahi ve. Tua ahih manin ah mi khempeuh in Pasian biakpiakna, Pasian mai a zon loh laitakin ah Noah in ah Pasian mai-ah paubanna om loin Pasian maipha na na zong ahih cianga bang thupha ngah hiam cih leh, Pasian bang hopih, Noah, tembaw khat lam in. A laimal gen leng tembaw khat, khat ci lai a, tembaw lam in ci a, tembaw lam in, kammal li ahi ve. Pasian tungah cihtakna, paubanna a nei lo mipa pen Pasian hopih in, tembaw lam in, mal li. Tua pen Noah in ah hih pen Pasian hopihna hi cih tel ahih manin ah tembaw a bawl pen kum bangzah bawl a leh? Kum 120 sung Pasian mai en kawmin na na bawl ahi. Tua pen bang hang hiam cih leh leitung pen tuicin tawh Pasian a silsiang ding cianga suahtak nadinga Pasian aw pen mal li tawh na na kilo ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah ka gen nop pen bang hiam cih leh i kim i pam i et ciangin ah Pasian a bia lo, thangtatna, gitlohna tawh a kidim hih leitungah ei thu-um mite in ah Pasian mai-ah biakpiakna lui ding, paubanna nei lo nuntakna tawh Pasian mai i zot leh tuni-in ah Pasian hopihna pen nang tungah kilang dingin ah na mailam kalsuan nading pen Topa'n lampi hong sialsak ding ahi ve. Topa'n minthanna tang ta hen. A lungkim teng khut beng ziazia ni guai. Pasian thupha i san theih nading, tuni-in Pasian maipha i zon nak leh i kalsuan zia ding pen Topa'n lam hong lak. Oral Roberts i cih pen i theihsa hi-in ah, amah pen tanu khat bek a neih hi-in ah, vanleng tawh khualzin in ah, a khualzinna pan a vanleng tuahsia. Vanleng tung pan a tanu kia in ah a sih teh Oral Roberts pen an zong ne zo nawn lo. Lunggim lua. Khitui tawh a kidim laitakin ah Pasian hopihna khat na na za in ah, Oral Roberts aw, na tanu pen a si hi lo hi, a nungta hi. Bang hangin kha kunkun ding na hiam? En in, leitung bup ah a minthang pen sangpi khat na na lam ding hi. Pasian hopihna pen a kitapkhap laitak a na na za ahih cianga, tua leh Oral Roberts in ah Pasian in ah sangpi khat lam dingin sawl hi, cih Pasian hopihna aw a zak ciangin koi a kipan hiam cih leh a sanginn lam pen gam sungah kipan ahi ve. A sanghuang pen eka bangza le a thei om na? A sanghuang bekbek pen eka 25 maw khat ahi ve. Gol cih taka gol. Tua lai munah inn sanginn a kipat cianga mite in ah, Oral Roberts, nang pen a hai na hi ve. Sanginn i lam le pen khuapi sungah kilam hi in ah, tun nang pen gam sungah na na lam pen a hai hi ci ei, a cih leh Oral Roberts in ah, hi lo hi. Pasian hopihna pen tu mahmah in zong ka bil ah ka za lai hi ci ei ve. Pasian hopihna lamlahna a zak khit teh lungkia lo a, sang pen na na lam teitei ahih manin ah, ei mi leitung bup panin ah America Lai Siangtho sang a kah om hi. Kumpi sang zong a kah om in ah, kum khat in ah mi a tul bangin buai a la den ahi ve. Ka gen nopna pen bang hiam cih leh tuni in ah i lungkham laitak, i haksat laitak in ah Pasian maipha mah na na zong leng, tua sung panin Pasian awnem kiza ding a, tua Pasian kammal in i gamtat zia ding khempeuh hong lak ding a, gualzawhna kingah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Pasian maipha i zon ding pen nakpi takin thupi hi cih gen nuam ing. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Pasian maipha ngahte pen gen ni in ah, Paikhiatna lian 11 a neu 3na sungah Moses in Pasian maipha ngah ahih manin Egypt mite, Pharaoh nasemte le mite muhna maipha ngah hi ci. Pasian maipha ngah ahih teh Egypt mi khempeuh in Mosi pen maipha pia, Pharaoh nasemte in zong maipha pia, mite mai-ah maipha ngah hi ci-in ah kimu thei hi. Paikhiatna lian 3 a neu 21na sungah Israel mite in Pasian maipha a muh ciangin ah Egypt gam pan a khualzin ding ciangin Egypt hauhna khempeuh, a kham a ngun khempeuh tawh khualzinna na na nei thei hi. Tua pen Pasian maipha ngahna hi. Esther in ah Pasian maipha ngah ciangin ah kumpipa maipha zong na na ngah in ah kumpinu a suah theihna pen Pasian maipha ngahna. Tua ahih man tuni in ah Pasian maipha i ngah leh mite maipha zong kingah ding a, mite maipha i ngah leh i nuntakna pen daupaina gualzawhna Topa'n pia ding ahih manin tuni in ah Pasian maipha a zong thei dingin i nuntakna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. tecing pang ning in ah, saklam sang ka kah ding ciangin ah, ka lungsim sung panin Pasian hopihna hi cih tel lua. Ahi zongin ah, ni nga ni-a Tamu pai ding mawtaw letmat phiat khin. Tua zan pen hih ka awm tungah pumvel a cih meima pen vei kai ve. Tua pen a ni a nai cih om loin tua pen gol tektek in ah, Sani ni cianga Tahan ah siavuante kiang kilak in ah, siavuan pan, aw, hih pumvel pen lauhuai hi. Siavuanpa, kei Thai cianga khualzin ding hi in ah, hih ka meima pen a nuh ding ahi zong pia in ci in ah ka gen leh siavuan pan, hi lo hi, na khualzin pen khawl phot in ci in ah, tua leh kei pen letmat ka phiat khin ka hih manin ki cancel nawn lo ding, a zin ding hing ci a, khensatna ka neih khit teh ka meima pen nasia tektek in a zana lum thei nawn lo. Natpi na. Nipi khuavak ni zingsang a tun cianga ka nu in ah kongkhak pana buhman na na huansak in ah, Liantawng, na sang kah ding pen khawl phot in, na ci zong dam lo hi, nang pen khualzin ngei lo. Ken ka nu kiang bang gen kei ciang ka hiam cih leh, nu aw, Pasian tungah ka ki-apna ahih manin ah hih pen ken sang zo lo ding hing ci in ah kongkhak panin paikhia in ah mawtaw tawh Tamu lam zin. Tua leh lam tawntungah thu ngen in, Topa, Late nambat 37 tang 5na sungah na vai khempeuh Topa ap in, amah muang sem ding hi ci. Pasian tungah ki-apna thu ngen toto in ah Lamka ka tun ciangah Topan damsak ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah thupha i san ding ciangin ze-etna cih pen om thei hi. Haksatna cih pen i nuntakna om thei a, tua teng khempeuh i zawhzawh nadingin Pasian maipha mah zong ni. Halleluiah. Kum khat sang kah in ah ka man cianga inn lam ciah in ah, tua leh sangkhak sunga inn ah om in ah, Bangalore pana lawmte khat in laikhak puak in ah, tua laikhak pen bang kigelh hiam cih leh, nang pen na sangsap ding pia zo lo na hih manin mai kumah sang pan kiletkha nawn lo hi. Calling letter tungah kei a pen ballpen san tawh ak keng kipia in ah, tua a nuai-ah tua teng na na ki-at ahi. Tua pen koi pan ngah ka hiam cih leh, khuasung ka vakna Lamka pan hong kipia. Tua lai ka sim leh, a san tawh ak keng kipia in ah a nuai-ah a ki-at pen fee sang sum pia zo nawn lo na hih manin mai kum kisang nawn lo ding hi. Tua a lai pen ka sim lian ciangin ah kei koi ah pai ka hiam cih leh, biakinn ah pai vingving. Pulpit tungah ka lai phah in ah, Topa, hih lai pen nangma tungah kong ap hi. Sang panin ah kei pen kisang nawn lo ahih man tuni-in na maipha kong zong hi. Tu-in ah ka lampi pen a kikantan thei nawn lo ding a, a om pen nangma khut sung kong ap hi ci-in ah Pasian khut sung ka ap leh, sang hon ding ciangah paito veve ka hi ve, Pasian hansan nang piak dan maw. Paito in ah sang huang sung ka tun ciangah siapipa in ah ko pen mi nga bang a kigual hi in ah, siapipa in lawmte pen nosiat ziahziah. Keima mai a tun ciangah a mu lo hong kibawl mawk. Nosiat nuam lo. Tua leh ka khitui pen a tak hi nawn lo, a luan a luang ahi ve. Aw, siapipa in zong nosiat nuam nawn lo. Kahto vingveng sang a that thumna thunget buk ah kahto suak. Khitui luang, Topa, na kammal pen ken sin nuam. Tua ahih man tu laiteng ka piahtana pen hih mawk ahih manin Topa nangma khut sung kong ap hi. Na maipha kong zong hi. Tua pen Pasian tungah thu ka nget teh, Pasian ka sung pana na mailam ding pen keima gel hi. Na siat nading pen ken gel lo hi. Na hoih nading pen a gel keimah ka hi hi. Halleluiah. Pasian hopihna tua za khitui luang kawm a zing cianga siapipa tanu in ah kei pen ka tun a theih cianga a inn hong sam in ah, a inn sung hong sam a muh cianga, bang hanga hih zahtan gawng na hiam? An nek ding nei lo maw? Gawng sa lua. Tuate bang gen hiam cih leh, na sangsap khempeuh ken piaksak ding. Na lampi pen lunghimawh nawn ken, sang na kah theih nadingin ah ken vai khempeuh hawmsak ding ing ci mawk ahi ve. Ka gen nopna pen bang hiam cih leh Pasian maipha i zonna pen kisum lo ahi ve. BTh ngah khin leuleu in ah, khal sung inn ciah nawn lo in ah, Korea missionary te kiangah Pasian nasep huh. Tua leh ni khat bang piatana om leuleu hiam cih leh table tennis. Ka Korea pute pen a kimawl dinga, table tennis kimawl dinga pai cianga, tua a pingpong a bawlung pen na na om lo. A zan nitaka tapate kimawl in tua pingpong a bawlung pen na na mangsak pen, ka pu pen a lawmte tawh kimawl ding pai cianga tua a kimawl nading bawlung om nawn lo. Tua pen kei tua koi koi na hiam? Ken thei lo ka cih leh heh tektek in ah, ka gei a guitar pen lawm pan a ban pan man in ah, a keng sat lai sam lo, ka gei a kongkhak pen deihtak guitar tawh sat. Nitum ma manlang kihemkhian, na maitang mu nuam lo hing ci leuleu. Aw hi maw. Ka van teng damdam a guang. Khitui pen bel a luang, a ta khin nawn lo, a luan a luang. Tua leh ka vengte ka late khat in it mahmah i cianga, kei a nang kiphual in cin sam pen. Tua leh a nitak kuan cianga ka pu zong a lungsim kikhel kik in ah, tua tungin ah Brother Lian pen last warning hi ding hi ci-a a lawmte khan paisak in, teng kileh kik in ciang sam in ah, hi nawn lo hi, kei ka van teng tawh kithawi khin, a puah pai khin ka hih man piang thei nawn lo hi. Tate siapi pate kiangah paito in ah, kei pen tua ci ka cih ni pen hi ta hi. Ka gen leh sinkham ken. Tua pen ka Korea puten bang gen hiam cih leh lau lo ding. Hih lai ministry sem ding in ah, M.Div na man cianga Kawlgam ah ciah ding in ah, na ministry pen huh ding. Sang zong lam ding, kamciamna pen nak tam lua hi ven, nuam lua. Ka lai ka sang kahna pen lungkham om nawn lo ding ka cih pen minute 1 sungah a veka ak keng suak. Tua panin Pasian hopihna bangza ka hiam cih leh, mi i muan sangin Topa muan hoihzaw hi. Uliante i belh sangin Topa i belh mah hoihzaw hi cih Pasian hopihna za ka hi ve. Tua ahih man tuni-in ah mite muang lo ding. Na nu zong muang lo ding, na pa zong muang lo ding. Kua muang ding? Lei le van a piangsakpa Pasian tungah i muanna ngah ding. Ama maipha mah i zon leh Pasian thupha sang ding hi ve. Tua hi cianga M.Div ka man cianga buaih piakna om in ah, a kisial bel hi sam keng in ah, pahtawina nam thum ngah ka hi ve. All round performance, service award, cih teng bang teng ah, tua teng pen buaih piakna hong kipia in ah, tua ka san cianga a beisa ka khitui luanna teng ngaihsunsun, Topa hoih zen mah si cia. Hih teng ka ngah theih nadinga nang kei pen ka nuntak nang seksek in ah, lampi nong honsakna tun phawk ta ing ei. Tua ahih manin ah tuni-in ute naute, Pasian kammal sungah Hezekiah kumpipa in ah, Assyria kumpipa in ah a do ding cianga lau lua hi ve maw. Lau lua. Sennacherib in ah a sawt loin Israel kong do ding hi. Laikhak Hezekiah in a sim lian cianga bang ngaihsutna nei hiam cih leh, lau lua ahih manin tua a laikhak, Assyria kumpipa laikhak pen koi ah paipih hiam cih leh, biakna inn sungah paipih hi ci. Pasian mai-ah na na zalh in ah, Topa, ka galte sawmna hi hi. Ka vai khempeuh keima thatang tawh zo lo ding ka hih manin nangma huhna ka kisam hi, ci-in ah Pasian maipha a zon ciangin bang piang? Vantungmi in ah Assyria galkapte pen vantungmi khat bekbek in ah bangzah phial hiam cih leh, 185,000 pen thatlum ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, Hezekiah in ah Pasian maipha a zonna ahi ve. Tua ahih manin tuni nitakin ah Pasian maipha zong khawm ni. Halleluiah. I haksatna khempeuh Pasian khe pungah sungkhia ding. I khitui luanna, i lungkhamna, i haksatna khempeuh Pasian mai-ah tuni in i sunkhiat leh Pasian maipha ngahte suak ding hanga i nuntakna pen kilamdang ding hi ci-in ah hanthotna tua teng a nei hi ni in ah, CK Khai la phuak pen ka kalsuanna, ka sepna peuh ah cih pen Topa min phatna i nei khawm dia. Nong ompihna, Pasian tungah thungetna i neihna hisak ni in. I vekpi in dingto in hih la sakhawm ni.